Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm kuv coj nej mus xauj kuv tsob txiv hmab ntoo no ntag na. Lub sij no nws tab tom tawg paj, yog tawg cov paj no tag mas kuv tsob txiv ntoo no mas nws ua ib co txiv, nws txi ib co txiv mas peb muab hu tias kuam xais no na. Mas thaum nws txi los mas nws siav mas noj qab kawg ntawd na. Cov txiv no nws yog ib co txiv kuam xais no na, nws yog peb muab hu txiv kuam xais, yog lwm cov mas lawv muab hu txiv nkhaus taw no na. Hais lus Hmoob mas hu txiv nkhaus taw thiab txiv nkhaus tsuag. Peb mas peb nyiam hais lus Nyab Laj xwb, peb nyiam hais tias kuam xais nkaus xwb na. Yog peb cov txiv kuam xais no, thaum nws ua mas nws tawg ib cov paj, nws tawg cov paj mas nws zoo li no. Tawg paj zoo no tag mas nws maj mam ua ib lub txiv yau yau lawm, mas lub txiv ntawd nws maj mam loj, maj mam loj mus loj mus na, zoo niam txiv duaj thiab ntag na. Yog leej twg tau yuav cov kuam xais no coj mus noj mas nws qab heev li na. Cov txiv kuam xais no mas nws tsis qab dog dig xwb, nws qab tshaj plaws li, qab zib tshaj plaws na. Thaum nws siav los mas ntshe nws luaj no ntag na, nws loj thiab luaj no tag na, nws loj heev li na. Ho muaj tej tsob mas nws ntshe yau yau xwb nws tsis loj tiam sis nws yeej qab kawg. Thaum peb kuam xais no nws txi heev, zoo kawg, nws txi ncw kawg na. Tsob txiv uas ntawm nej tab tom saib no mas nws tawg paj heev kawg na. Nej pom tab tom tawg paj ncw tag npaum no mas thaum nws txi txiv los mas nws yuav ncw puv nkaus tsob ntoo no ua rau tsob ntoo twb yuav vau ntag na. Peb cov txiv no mas nws tsis yog cov txiv maj mam txi ib lub ib lub xwb na, nws txi mas nws txi ib ntoos puv nkaus xa tsob txiv kuam xais yuav luag dam tag na. Peb txiv kuam xais no mas nws loj kawg thiab xa ceg yuav luag dam ntag na. Thaum nws loj, thaum nws yuav siav mas nws loj mas xa nws peb ceg yuav luag dam na, peb txheem txheem xwb ntag na. Peb tias tsis yog muaj ib tsob kuam xais ntawd xwb tag, peb mas yeej tsis yog tias ntawm no xwb thiaj muaj, ntawm zos no yeej muaj tag nrho na. Tsis yog tias ntawm zos muaj xwb los pem teb tej yeej muaj ntau kawg. Thiab peb tseem muaj ib co yub txiv kuam xais no ntag na, peb nqa cov noob los cog mas ntau kawg na. Peb cog ua ib thaj yub mas nws ntau kawg. Nim no mas nws tab tom ntshe txi no ntag na, nws tab tom txi no, yub kuam xais no na. Yog leej twg xav yuav mas, yog leej twg xav yuav mas tsis txhob txhawj tag na. Peb cov yub kuam xais mas nws muaj ntau heev li na. Yog leej twg xav yuav mas comment hauv qab tuaj, comment qab tuaj peb paub peb thiaj, nej tuaj yuav ntawm peb na. Yog xav paub ces noog diam tsim peb mam muab qhia nej ntag na. Yog nej tau pom peb zaj video no ces thov pab nias like nias share đăng ký rau peb no na, thiab nias subscribe rau peb no na. Nej rov qab tos rau peb ua lwm zaj video tshiab nej xauj na. Hais lus.